Bagus sih. Memang e. Ih, ya Allah. Bola bagus. Weh, bola, bola, nanti. Bola. Belum. Bola nih. Dua belakang. Awas, hati-hati, hati-hati, hati-hati. Main. Lagi, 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 biking. Dua, tiga, ayo. Ini si Papa ulang lagi tuh. Coba lagi. Kaluar, masa sih kaki bagitu? Weh. Dua nih, dua, dua, Ino. Tapi enggak tahu lama. Ya, tadi. Oh, tiga, tiga. Dia punya Tino, eh. Dua, tiga lagi. Lagi, lagi, lagi. Ini lagi. Ini. Sini siapa dia? Dia. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Ini pindah ini. Sudah gerak. Balik, balik, kanan, balik, kanan. Datang, ya, datang. Ya, mari yang wasit. Samping 18. Gol dari Deportivo FC. Skor berubah. Gol dari Hafida Putra. Skor berubah 1-0. Balik lai, balik lai. Feni, tahan dia, Feni. Satu gol tambahan lagi dari Hafida FC, kalau pemain 21, skor berubah 2-0. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Hafida Putra 01, keluar 21, masuk 17. Baik, baik. Masuk. Terjadi pergantian pemain dari Skyron Permana, keluar 18, masuk 4. Lagi, lagi dari bawah. Di bola. Lagi, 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 eh. Ini kerjain ini, dia puas. Lagi ambil bola tuh. Main. Bukan dia bikin apa, bukan? Ya. Terus, terus, terus. Kalau habis suara. Yan. Tarik dulu, Kak. Pandi, tarik dulu. Apa, coba? Pandi, kasih, kasih. Mana Ati? Pelan-pelan, pelan-pelan. Geri. Geri. Jembris. Wih, lama. Sama-sama nolong, ya. Main, main, main. Terus, terus. Dua lawan dua, dua. Awas. Biar, biar, biar. Awas, awas, balik orang. Tiga, tiga. Main Justin te. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Justin siapa? Jangan, jangan, jangan. Jangan tuh, jangan tuh. Tengah ini bataria pa dia. Engli itu yang bataria. Engli. Engli kiri, kasih kiri kanan. Oke, cuma ayo tiga lo. Lagi, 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 lagi. Tenang, kapten. Main. Iya bola, iya bola, iya bola. Memang. Jadi lagi gol tambahan dari HPK Putra dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 10. Skor berubah 3-0. Lagi, lagi, lagi. Jongkok langsung bantu dia, jongkok, eh. Sorry, janji. Ini bulu tengah. Cuti, Justin, cuti. Kasih, Ari. Tiga setengah. Kosong nih. Baru suara. Isi. Isi. Fitri. Gol dari HPK Putra 01. Dicetak lagi oleh pemain yang nomor punggung 10, Henry. Skor berubah 4-0. Demikianlah pertandingan antara KRM Harmamau melawan HPK Putra 01 dengan skor akhir 4-0 untuk kemenangan HPK Putra 01.